Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj yog hnub vas thib 28 lub 7 hli 2022. Kuv txeeb sij hawm rov qab los ntsib nej ib nyuag pliag. Lawv ib txhia mas lawv tias hauj lwm ntau ntau tsis khoom kiag no tab sis ua li kuv hais, hauj lwm ces qav num ces yuav ua ces yeej muaj tas li na. Tab sis mas yus qee lub sij hawm thiab yom, qee lub sij hawm los sib ntsib thiab. Peb ua neej nyob ces ib leeg muaj ib lub qhov muag tsev na yom na, ces kwv tij neej tsa phooj ywg los ib yam nkaus. Yog tias yuav kom khoom xwb ces sawv daws yeej tsis khoom, tsis hais kuv tsis hais koj los yog hais peb sawv daws yeej tsis khoom kiag yom. Tab sis mas ib yam piv li hais tias txawm nyob ua zej ua zos los ib yam nkaus, nyob koom ib lub zos, ob lub tsev nyob ua ke li no los ib yam nkaus. Tiam sis mas yog koj tsis txeeb sij hawm tuaj sib cuav zos ces yeej tsis sib pom li na. Mus liaj mus teb ces nyias yeej mus nyias li xwb yom, nyias yeej mus nyias, koj mus koj kuv mus kuv, vim rau qhov tias yus khwv rau yus lub neej nws yog pluas noj pluas haus na, ces nws zoo li ntawd. Tab sis mas li cas los xij peem tab sis tham tham kev cia neej choj kuv kuj tham tham lawm thiab, tab sis mas hnub no kuv muab los tham me ntsis rau nej ntxiv na. Kuv yuav hais, kuv yuav los tham ntawm cov kws leej choj es muab hais los lo lus tuaj txhav hais tias cov tub hais plaub no mas yom, cov tub hais plaub, qhia rau nej kom nej paub thiab. Uas nim no cov tub hais plaub cov kws leej choj ntawd mas muab hu yooj yooj yim lo lus los tsuas lawv kom nej thiaj nkag siab tias yog dab tsi na yom. Lawv, nej pheej nyiam hnov Nplog hu tias uas thab nais khuam na. Kuv yuav los piav me ntsis ntawm thab nais khuam rau nej yom. Ces no ntau leej kuj paub ntau leej kuj hnov lawm. Cov ua plaub ua ntug kuj paub thiab pom thiab hnov lawm. Tab sis mas tshuav cov tsis tau paub na, tshuav cov tsis muaj plaub muaj ntug tsis tau paub no kuv qhia rau cov no es kom nej paub, lawv yuav daws, lawv yuav pab daws tau nej ib qho kev nyuaj siab na yom na. Ces tam sim no peb hauv peb teb chaws Los Tsuas no muaj cov kws leej choj. Kws leej choj no mas yog cov nim no tub hais plaub no yom, tub hais plaub los yog thab nais khuam na, hu lo lus Los Tsuas li ntawd. Tiam sis peb cov tub hais plaub no mas peb yeej muaj ntev los lawm, yeej muaj tau ob peb lub xyoo dhau los lawm. Tab sis mas tseem muaj tsawg tsawg xwb yom, tseem muaj tsawg tsawg. Ces ib txhia niam txiv, niam thiab txiv kuj paub, ib txhia kuj tsis paub thiab yom. Mas cov kws leej choj no no ces cov tub hais plaub no no ces uas lawv yog ib co uas kawm tag kev cai leej choj los na. Tus kawm tag li cas los los kuj muaj. Cov kawm tag qib siab kuj muaj, kawm tag pos li nyas tis kuj muaj. Cov mus kawm tag pos li nyas thu lossis txawv teb chaws los los kuj muaj thiab yom. Ces lawv cov no no mas lawv mus kawm tiav thaum ua ntej thaum lawv kawm tiav kev cai leej choj ntawd no ces uas lawv yuav muaj ib co xib fwb kws qhia lawv, cob lawv kom lawv nim no paub ntau ntxiv rau ntawm fab kev cai leej choj yom, thiab kam kev hais lus, kev coj qhia, kev tham plaub tham ntug yuav ua li cas. Cov xib fwb kws qhia ntawd lawv cob koj qhia koj tag, ces lawv yuav muab koj coj mus sim ua hauj lwm tus tsim. Yog hais tias laib ua hauj lwm laib lawm nkag siab lawm tau lawm no ces lawv yuav tso koj mus ua hauj lwm txoj hauj lwm no. Txoj hauj lwm no no mas nws zoo li no na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog lawv paub yog ib tug uas paub txoj cai no thoob lawm, paub tshab tshab, paub tag tag lawm. Ces yog li ntawd Yog hais tias koj muaj ib rooj plaub na, koj muaj ib rooj plaub yom, luag tej txeeb koj tej nyuj tej twm los kuj xij, liaj teb lossis lawv tuaj nyiag koj nyiaj kub lossis lwm lwm yam no los mas koj muaj ib rooj plaub no ces tsam puav mas yus ho, lub niag teb chaws no yog teb chaws Los Tsuas ces tsam yus ho paub rau Los Tsuas tsis zoo. Ib qho yog mus li ntawd, ib qho yog yus tsis swm, yus tsis yog neeg hais plaub ne yom, yus tsis yog neeg ntau plaub ntau ntug es nim no yuav ua hais plaub yuav paub ne yom, ces yus twb tsis paub ne, twb tsis paub hais tias ntaub ntawv ne yuav ua li cas, yuav sau mus rau qhov twg ua ntej, nws muaj qhab tos li cas rau li cas no yom, ces yus tsis nkag siab. Ces tej thaum ces sau ntaub sau ntawv los yus twb sau, yus twb tsis paub sau thiab lauj yom, yog. Ces kam sau ntaub sau ntawv no mas kuv hais rau nej, cov me tub me nyuam kawm ntawv mos 4 mos 5 mos 6 ntawd lawv yeej sau laij thiab, tsuav yog hais tias sau ntawv xwb na yom, ces lawv yeej sau tau na, tab sis yuav kom raug koj cov ntsiab lus nim no plaub ntug ntawv no ces tej zaum ib nrab kuj raug ib nrab kuj yuav tsis raug thiab no. Ces nim no ua rau koj rooj plaub ntawd yog tias koj tsis paub ua no ces plaub ntug ces luag tias zoo thiab phem loj thiab me los yog plaub yog ntug lawm no mas peb yuav tau ceev faj tshaj plaws yom, yuav tau ceev faj thiab ua zoo tshaj plaws na. Ces ntaub ntawv tau kuv tias ib tsam nej sau qee qhov ho tsis raug raws li koj cov teeb meem no mas qhov no nws yeej muaj tiag na yom, yeej muaj tiag. Es kuv tham los kuv yeej tsis dag nej, kuv yeej tham raws qhov tseeb xwb. Yog hais tias koj muab ntsuas kiag, yog tias koj tsis tshua nkag siab txog qhov tej plaub tej ntug no, koj tsis nkag siab mus hais mus ua no los luag tej laus hais tias nqaij dawb xeeb kas ne yom, yus nyob nyob yus tsis thab plaub thab ntug los cia li muaj plaub muaj ntug, koj tsis nyiam plaub ntug los cia li muaj plaub muaj ntug no na. Piv li hais tias nyob nyob luag cia li tuaj nam koj av, tuaj txeeb koj av, koj liaj koj teb no xav yom no. Lossis hais tias nyob nyob tub sab ho tuaj nyiag koj tej nyiaj ces koj ho ntes tau npaum lossis tias yus ho paub neeg npaum los yog li cas no yom. Tej no no ces koj yuav tau uas yuav tau hais, lossis nyob nyob koj tsav tsheb mus hauj lwm txog tom tej kev koj tsis mus nrau lawv tiam sis lawv cia li los nrau koj no yom, nrau yus tseem tias tim yus thiab no ces teeb meem ces muaj tas li na, muaj 24 xuab moos. Ces yog li ntawd kuv thiaj li muab tham rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws paub hais tias yog kom los nis koj muaj ib qho teeb meem hnyav siab nyuaj siab, yog plaub yog ntug, koj yuav hais los tsis hais, koj tsis hais luag txhob txwm ua rau yus, koj hais koj ho tsis tshua nkag siab no ces kuv qhia nej os, nej mus phua pha rau peb cov tub hais plaub na yom. Nim no peb muaj lawm nyob rau hauv teb chaws Nplog no, lus Amelikas lawv hu tias lawyer, lawyer, Nplog lus Los Tsuas lawv hu tias thab nais khuam. Peb Hmoob ces peb hu tias kws leej choj, lossis hais tias tus tub hais plaub no yom na, tus tub hais plaub. Mas lawv cov tub hais plaub no, no ces nws kuj muaj ntau uas nim no lo lus hais. Piv li hais tias yog koj rooj plaub no yog ib rooj plaub loj lawm, thiab koj yeej tseg tau nim no kis puas nyiaj na yom, ces yuav tau sam roj tsheb rau lawv cov tsheb lawv tuaj ua yus txoj hauj lwm ntawd mus ntsib mus ntsis. Ces lawv cov tub hais plaub no ces lawv ua txhua txhua yam rau koj, ua piv li hais tias ntaub ntawv koj tsis paub sau los koj piav ces lawv sau, lawv sau kom raug raws li koj cov lus ntawd. Yog sau xa mus rau hauv qhab npab no kiag kiag lawm lawv sau rau hauv, txawm yuav mus sau mus rau hauv cov noj thib los lawv sau mus rau hauv nim no tub ceev xwm na, los lawv sau, ho nim no sau mus rau hauv tsev txiav txim plaub ntug los lawv sau. Koj tias koj tsis paub hais ces kom lawv hais rau koj puav leej laib tib si na. Lawv cov tub hais plaub no no mas nws kuj muaj ob qho thiab. Ib qho ces lawv kuj muab hais tiag tiag los ces lawv kuj pab yus no los mas yom, pab yus mus hais no los mas, đuổi thi tsis xiam qhaj no na. Tab sis mas qhov tsis xiam qhaj mas nws muaj ob qho yom. Yog hais tias koj yog ib yim neeg txom nyem tiag tiag no ces lawv cia li pab koj hais xwb, thiab lawv kuj yuav xwb nws seb lawv hoob kas ho pab roj tsheb li cas rau lawv ces lawv mus pab hais koj qhov teeb meem rau koj. Koj qhov teeb meem ntawd koj txom nyem, txom nyem lawm tiag tiag no mas yog nws los ntawm es txom nyem los ntawm es no yog muaj es tswv zej tswv zos na, yeeb ywm rau koj na yom, hais tias tus neeg no yeej yog nyob rau yim neeg txom nyem no yom, ces lawv pab na. Dhau qhov ntawd lawm no ces yog tias koj ua neej xws luag thiab, es koj muaj qav muaj num, koj muaj liaj teb, koj muaj lag muaj luam, es koj tsis khoom no ces koj tau sam roj tsheb rau lawv los qhov no kuj muaj thiab yom, nyob ntawm nej sib tham na. Ces kuv tham li no no mas tus tsis muaj xev muaj lus, tsis muaj plaub muaj ntug no mas kuj tsis ua li cas. Thiab nej yuav xav tias, ub, tej niag thab niag qhua lossis hais tias tej niag tub hais plaub ntawd peb tsis toob kas no yom, tsis ua cas. Yog koj pab pawg paub txaus thiab ntse txaus lawm tsis ua cas na. Ho yog kuv hais no mas yog hais rau pab uas nim no txiv tub kwv tij phooj ywg tus ruam qauj lossis hais tias nws ntse na, nws ntse nws paub txog qhov tias ub, no mas peb hais tsis tau na. Nws twv tau nws qhov teeb meem na, peb hais tsis laib na. Qhov teeb meem no mas peb hais mus no mas yuav muaj luag tej nom tej tswv luag txheem luag npog luag nias luag ua li no li no na mas peb hais tsis tau na, mas peb yuav tsum tau ntiab thab niag qhua. Qhov no yog nej pab no yog pab ntse na. No yog pab no mloog kuv cov lus tag no hais tias tej thab niag qhua no tsis txhua txhua cai os, tsis quav ntsej os, nkim nyiaj xwb no na yog. Cov no nej ntse txaus lawm tsis ua cas. Kuv hais rau cov txawj khoob khuab hais tias, ub, me tub na los yog tias txiv na los yog tias hlob txiv ntxawm na, qhov teeb meem no mas yuav tsum thab niag qhua xwb thiaj hais tau. Thab niag qhua hais tau li cas? Tub hais plaub mus hais thiaj tau, kws leej choj hais xwb thiaj tau, vim lawv paub tag txhua yam hauv ntiaj teb no. Ces koj cov lus no lawv muab tshawb fawb coj mus hais ces nim no nom tswv dag tsis tau lawv na. Nom tswv no mas tsuas yog tias lam yog tias lub npe yog nom yog tswv tab sis mas muaj tej qhov lawv kuj paub tej qhov kuj tsis paub thiab. Tej qhov lawv paub lawv kuj qhia, tej qhov lawv paub lawv kuj tsis qhia thiab no na. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg dog dig mus xwb no ces lawv ho tham tsis tag lus rau koj thiab no. Ho yog hais tias thab nais qhua lawv mus hais lawm no ces txawm mus txog nom tswv hais li cas los lawv tias tshuav qhov no ne, tshuav qhov no ne, tshuav qhov no, tshuav qhov no cas nej ho tsis hais, yog ua cas lawm. Ces lawv kuj ib leeg dag tsis tau ib leeg na yom. Ces lawv kuj yuav hais. Thaum lawv hais lawm ces koj yuav tau kev ncaj ncees, koj yuav tau txais txoj kev ncaj ncees nyob rau ntawm koj qhov teeb meem ntawd. Ces kuv thiaj li muab tham rau nej sawv daws. Thab nais qhua no mas nws yog ib tug tej lim kawg nkaus na, tej lim kawg nkaus. Lawv tshawb fawb heev, lawv paub txhua tsav txhua yam, qab teb rau qaum teb lossis tias pom ua lub zem muag, lub zem muag pom ntawd zoo nkaus tes tsau uas lawv taws lawv yeej pom me ntsis me ntsis me ntsis tom ntej na. Ces lawv tsis txhawj na, lawv tig ib ntxees xwb lawv tawm peb zaj tswv yim na lawv na, lawv cov tub hais plaub ntawd no na, lawv paub os, ces lawv yuav pab tau koj, lawv yuav pab tau koj. Koj yuav tsis raug lwm haiv neeg caij tsuj, lwm tus neeg caij tsuj koj, lwm tus neeg iab hiam koj. Thaum koj kom lawv pab koj hais, thaum koj kom lawv pab hais koj rooj plaub lawm, lawv tim ntsej tim muag ntawm koj mus hais los tsis muaj neeg yuav ua phem tau rau koj. Piv xam li no, piv xam li hais tias koj no ua txhaum lawm, mus ua txhaum ib qho dab tsi, es koj tsis paub hais na, koj ua yuam kev lossis koj txhob txwm ua los xij kav liam, Yog koj mus ua txhaum koj tsis paub hais na yom, los koj tuaj yeem tso rau phua phan tham rau cov tub hais plaub no ces lawv pab koj hais. Thaum lawv pab koj hais lawm pab tiag tiag, lawv yuav nim no ua tawm lub ntsej muag tas li koj na, then koj mus hais na, tim ntsej tim muag ntawm koj mus hais koj rooj plaub na. Es piv xam li tias koj mus ua txhaum los yog lawv pom ces lawv yuav ntaus koj xwb. Tus tswv koj ua txhaum los yuav ntaus, ho nom tswv los yuav ntaus koj xwb no na yom. Koj tus tub hais plaub ntawd, tus kis li choj ntawd tsis pub lawv chwv koj li na. Hais lus dab tsi maj mam hais xwb, txawm nws ua txhaum lawm los nws, koj tus kis li choj yuav hais li no, txawm nws ua txhaum lawm los txhaum muaj chaw txhaum hais no na. Nej txhob ntaus, nej ntaus tsis laib os, nej ntaus ces nej txhaum thiab no yom. Mas hais tias txhaum yog txhaum li cas? Nws txhaum lawm los kawg hais tias tham rau txoj cai, txoj cai kom nws kho li cas, nws kho nej txij li ntawd xwb. Txoj cai kom nws nyob txim li cas nws nyob txij li ntawd xwb no na. Piv li hais tias txhaum tus qaib los kawg them tus qaib, txhaum tus npua them tus npua. Tsis pub nej muab nws ntaus, tsis pub nej ncaws, tsis pub nej ua li no rau. Tus no kuv tus neeg, nws txhaum los peb kho raws qhov txhaum no no yom, piv txwv ntawd na. Mas nws kuj tsis yog pab tub sab, qhov no mas kuv piv txwv rau nej xwb. Ces yog koj kom tus tub hais plaub no mus hais koj cov plaub lawm no ces koj muaj liaj muaj teb kav tsij mus ua, muaj lag muaj luam kav tsij mus ua. Ces nws mus hais nws xwb, tsis nkag siab qhov twg, tshuav dab tsi, tshuav lus dab tsi los nws hu rau koj ces tham hauv xov tooj me ntsis xwb. Es nug hais tias, ua, tshuav dab tsi dab tsi, tshuav qhov no qhov no yog li cas li cas na. Ces hu nug koj xwb ces lawv yeej mus hais lawv tom tsev txiav txim plaub ntug li na. Txog hnub txiav txim koj mam li mus koom ib nyuag pliag xwb los tau, tiam sis koj yeej muaj tus neeg ntawd nrog nraim koj no na yom. Mas tus kws leej choj lossis hais tias tus tub hais plaub no nws kuj yog ib tug neeg tseem ceeb kawg nkaus rau ntawm peb tus kheej na yom, peb tus kheej. Vim rau qhov hais tias ua neeg nyob no ces yus khawb tsis cuag yus lub nrab qaum na, yus lub nrab qaum ces yus khawb tsis cuag. Ces tej zaum yus kuj, tej qhov yus kuj ua tau, tej qhov yus kuj ua tsis laib thiab na yom. Ces nws kuj muaj teeb meem ntau ntau yam zoo mus li ntawd. Ces yog li ntawd kuv thiaj muab tham qhia rau nej sawv daws kom nej nkag siab na. Tam sim no peb muaj cov tub hais plaub nyob txhua txhua lub xeev os, nyob txhua txhua lub xeev na. Tiam sis lawv lub hoob kas, lawv lub hoob kas loj los yog lub tsev ua hauj lwm loj nyob rau hauv Nab Qhov Luam Vees Cas. Yog li ntawd txhua lub xeev lawv muaj cov tub hais plaub no mus nyob lawm. Dhau qhov ntawd lawm koj tsis nkag siab qhov twg koj yuav tau hu nug lawv thiab, nug nrog hu nrog lawv tham thiab no na yom. Yog koj ho xav hu nrog lawv tham, koj muaj ib qho teeb meem dab tsi nyuaj siab na, koj sau ntawv rau kuv los laib, koj sau ntawv rau kuv, kuv mam li ho qhia lawv cov npawb rau koj los yog cov lej xov tooj rau koj, koj hu sab laj rau lawv. Lawv tsis maim hais tias koj hu rau lawv lawm es koj yuav tsum kom lawv ua koj txoj hauj lwm xwb xwb, nws kuj tsis yog yom. Tab sis lawv tuaj yeem ua nrog koj sab laj koj qhov teeb meem ntawd tas li na. Kuv no kiag, kuv kuj yog kws leej choj thiab, kuv kuj yog ib tug lawyer thiab, kuv kuj yog ib tug kws leej choj thiab, tiam sis kuv ua hauj lwm li no ces kuv ho tsis khoom yuav mus pab nej leg nej cov qav cov nyuam lossis cov plaub ntug ntawd na yom. Ho cov uas nim no lawv yuav mus pab nej ua nej txoj hauj lwm ntawd no ces cov no lawv ho tsis ua hauj lwm li kuv thiab no yom. Ces lawv ho ua lawv ib txoj hauj lwm thiab no, lawv ua nej cov nkaus xwb, lawv ua nej cov hauj lwm nkaus xwb no na. Ces yog koj mus ntsib lawv lawm no ces lawv yeej muaj sij hawm nrog koj tham los sab laj koj qhov teeb meem uas koj nyuaj siab ntawd kom koj lub siab es dim pa, txhob nyuaj nyuaj siab no yom na. Tsis hais niam txiv yuav sib nrauj, puas los hais tias sib txeeb liaj txeeb teb, lossis hais tias tub sab tub nyiag, lossis sib nrij sib ntaus, lossis hais tias ua lag ua luam, ua luam txhaum cai, ua dab tsi ua tsis teeb meem, koj txawm yog tus txhaum los koj yeej ntsib tau lawv ib yam, koj txawm yog tus yeej los koj yeej mus ntsib lawv tau ib yam. Txhua txhua rooj plaub koj mus piav rau lawv tag xwb ces lawv paub tias koj txhaum los yog lawv txhaum rau koj los koj txhaum rau lawv, cov tub hais plaub no lawv yeej ab thib npais lawv rau koj na, yeej ab thib npais tau rau koj na hais tias qhov no yog li no no no, koj rooj plaub no koj swb os, koj swb, nyob rau hauv txoj cai koj swb. Ces seb koj hais li cas, koj tias li cas los kuv yeej swb lawm, kuv yeej ua txhaum lawm, kuv yeej ua tsis yog lawm. Yog li no koj pab hais, koj yog tus paub txoj cai ces koj pab hais tso kom ib tag ob tag no los yeej laib tib si os. Poob nyiaj li cas koj mam li them, muab hais kom ib tag ob tag no yom, no mas puav leej laib. Ho yog hais tias lawv ho ua txhaum rau koj na, es koj ho yog tus yeej no xav yom, koj ho yog tus yeej rooj plaub no no los koj tias lawv ua saib tsis taus kuv lawm ces yuav vam koj, koj pab hais, koj pab hais kuv rooj plaub no, hais kom yeej ntag. Nyiaj txiag siv li cas kuv mam li ua tus tuaj, koj yog tus paub txoj cai koj pab mus hais, koj pab mus hais kom yeej, kom tau txais txoj kev ncaj ncees na yom. Ces kuv mam li, nyiaj txiag tseem yog siv li cas los kuv mam li ua tus thev khe, los yog kuv mam li ua tus muab, lossis yog tias mam li nrhiav raws. Ces qhov no nws yog ib qho uas yooj yim, yog koj ntiav lawv mus hais koj rooj plaub lawm lossis koj thov lawv mus hais koj rooj plaub lawm no ces koj ces muaj lag muaj luam los yus kav tsij mus ua yus lag yus luam, muaj liaj muaj teb los yus mus ua yus liaj yus teb, tsis nyuaj siab dab tsi li yom. Ntaub ntawv lawv ua lawv tag zoo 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 lawm raws li koj cov teeb meem ntawd lawm no na yom. Ces peb ua neej nyob hauv lub qab ntuj khwb no ces tsis muaj teeb meem tsis hais li na. Qhov tias tsis muaj teeb meem no, qhov tias kuv tsis ntshai li, tsis muaj teeb meem li. Yeeb ywm tau hais tias kuv yuav tsum nim no ho pob kas tsis pub kom kuv tus kheej muaj teeb meem li, tsis laib, tsis laib na. Ua neej nyob teeb meem ces tsis muaj loj los muaj me na. Koj tsis muaj hauv tsev yuav muaj sab nraud, tsis muaj sab nraud yuav muaj hauv tsev os yom, hauv tsev na. Muaj zoo li cas lawv cov laus ib txwm piav tias ib tug maum npua qhuav na yom, yuav tsum mag peb riag mas thiaj tuag. Ua ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, koj tsis muaj kiag yuav tsum muaj txog peb rooj plaub na. Niaj hnub nim no yav tas los nim no tsis tau muaj tab sis tom ntej no mas yuav muaj xwb na. Kuv hais rau nej na, plaub ntug dab tsi, muaj dab tsi koj yog tias yus neeg no ncaj ncees dawb huv npaum no, es plaub ntug tsuas sawv qhov twg tuaj thiab no yom. Tsis yog, tsis yog li ntawd na. Es no yus tus ntxhais mus yuav txiv, lawv tsis hlub, lawv cem, lawv muab ntaus, cem twb neej twb tsav, qhov no twb yog plaub ne, twb txhom koj ne. Yog koj tus ntxhais twb txhom koj ne, koj twb tsis txaus siab ne, yog, ces koj tus ntxhais twb yuav khiav tuaj ne, khiav tuaj ces twb yuav tuaj poog koj, tuaj muab txoj nyuag siav tuaj khi rau koj, muab lub zog coj tuaj tso rau koj ua niam ua txiv no ne, ua nyab ua nus no ne, pab no ne yog. Dhau qhov ntawd lawm, nim no koj tus tub no yuav poj niam los, 10 hnub zoo los muaj ib hnub phem, sib cav sib ceg npau taws nej, nyab khiav neej tsa nej, puav leej yog plaub yog ntug lawm na. Yog paub mus hais tsis luaj twg, tsis paub mus hais nrau xwb. Thaum nrauj yuav ua cas? Yuav mus yooj yim na, thaum yuav Niam qhuav txiv qhuav xwb, koj yuav los ib ntus, nim no muaj me tub me nyuam thiab muaj khoom vaj khoom tsev puas tsav puas yam, sib nrauj yuav yooj yim na, yuav tau los faib lawm. Thaum yuav los faib ntawd faib li cas? Thaum lawv lub neej ntawd muaj teeb meem xwb, niam twb muaj nyiaj muab pub zais tag ne. Yog tsam no koj yuav mus, xws mus tias nkawd lub neej no na yog ib lub neej muaj nyiaj na, txawj txawj khwv nyiaj na, niam muab nyiaj mus zais tag, muab mus teeb npas xis tshiab tag, muab nyiaj mus zais tag, nrauj ces muab nyiaj los faib, wb nyiaj mas muaj npaum no, npaum no pua lab, npaum no pua tus nyuj, npaum no pua tus twm, me nyuam npaum no leej muab coj los faib. Ywg, poj niam muab nyiaj muab pub zais tag, tsam no koj plhws tes xwb los yom, puas yog li ntawd? Tsam no koj plhws tes xwb, koj tsis muaj ne. Tsam no yuav ua cas koj yuav ua cas hais tau, poj niam muab zais tag, yog tsis muaj li laj xuas tsis yog ne. Yog koj mus hais tsis tau ne, koj hais tsis laib ne yom. Yog koj ntiav thaj nais qhuas mus hais, los yog koj thov cov tub hais plaub mus nrog koj hais, laib kiag na, laib os. Lawv hais no mas lawv tsis yog hais tias yuav pab ib tog twg, yuav hlub ib tog twg, yuav ntxub tus no hlub tus tod, lawv tsis yog hais ntawd. Lawv hais raws kev ncaj ncees xwb na yom. Ua neeg nyob tawv tsis dhau txoj kev ncaj ncees, ces thaum nim no sib hais los mus lawm ces kawg ua neeg nyob hais yog lawm ces yuav tsum lees, nyias yuav tsum lees nyias lub txim txhaum xwb na. Lub neej khwv tau npaum li cas, tau npaum li no li no li no no yom, kawg nyob tau nyob ua ke, nyob tsis tau los kawg muab sib faib ib leeg ib qho yom, ob leeg khwv, khwv iab khwv daw, xub ntiag tiv av nraub qaum tiv tshav, ob leeg khwv tau, muab los faib ib leeg yuav me ntsis nyias mus nyias. Kam kawg lawv kam, thiab lawv muaj vib thi hais, muaj vib thi hais na. Ho koj ne hais hais li cas? Nrog poj niam sib cav sib ceg xwb ne, npau taws ces sib ntaus xwb ne. Ua tub ceev xwm tseem muab koj khi thiab sib ntaus no na. Poj niam ntaus koj los muab poj niam khi, koj ntaus poj niam muab koj khi thiab. Ces nws yog ib qho tsis zoo. Yog li ntawd, nws kuj tsis xab mem pais thiab, tab sis peb kuj yuav tau siv qee qhov, qee lub sij hawm, qhov me yus tham yus, qhov me yus hais yus laib kawg, tab sis qhov loj lawm na, thaum qhov loj lawm peb yuav tau ua nim no tso rau uas kwv tij neej tsa los sis hais tias tso rau cov tub hais plaub hais thiab na. Es peb dhau qhov no lawm, txawm ho lawv pab peb hais peb tej lus ua rau peb kaj siab lawm los peb khwv tau kev puas nyiaj los yuav tau muab rau lawv sam rau tsheb thiab yuav dej haus me ntsis thiab. Ua neeg nyob no xyov nej puas xav li kuv, tab sis raws li kuv tus kheej kuv xav ces nim no peb yeej ua khwv nyiaj khwv coj los cia ib tsam es muaj plaub muaj ntug yuav tau siv, ib tsam es muaj mob muaj nkeeg yuav tau kho xwb thiab peb na. Zoo li ntawd xwb lauj, nws tsis muaj dab tsi txawv li yom. Ces yog li no vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej yuav nkag siab. Yog hais tias nej ho xav tau lawv cov tub hais plaub lossis cov kws leej choj ntawd, nej tsis tau ntsib lawv dua lossis nej tsis tau pom lawv dua, qhov no nej sau ntawv rau kuv, kuv mam li muab lawv cov xov tooj rau nej. Es nej muaj teeb meem dab tsi nyuaj siab los nej yeej meem hu rau lawv thiab. Txawm koj tus kheej koj tsis muaj kiag los nim no kwv tij phooj ywg na muaj, muaj teeb meem na, muaj teeb meem los piv txwv hais tias nej mus ua zog, lawv tsis them nyiaj rau nej na, los nej siv cov no los mus pab nej hais los tau tib si thiab na. tau lawv hais tau txhua fab kev cai lij choj nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no. Tsis yog tias lawv yuav xaiv hais qhov no qhov tod qhov pem xwb yom. Qhov teeb meem me me los yog nej hais txog lawm lawv yeej pab tau ib yam nkaus. Qhov teeb meem loj loj los yog nej tsis hais txog xwb, hais txog los yeej pab tau ib yam nkaus thiab no na. Ces vam thiab cia siab hais tias kuv tham me me li no xwb, nej sawv daws yuav nkag siab zoo yog. Yog tias pab tau koj thiab no ces coj mus siv na, coj mus siv muaj teeb meem dab tsi nco ntsoov pw xam sab laj rau thaj nais qhua. Lawv yeej phom xub mas hais tias yuav nrog koj sib tham sab laj txog koj qhov teeb meem ntawd. Es kuv los ntsib koj li no xwb los yog ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip tshiab. Tsis nkag siab qhov twg sau ntawv rau kuv tau na. Sawv daws nyob zoo.